Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih durus. Medal, medal, Palungguh Ratu niki titiang barengan bangun nika sampun nyantos minakadi sapamargan Gusti Patih. Ari Wijaya. Medal! Oh, sira kaping wijang Kadiri Raja. Sira kadén. Kang pepasih rakrian madri. Mara cenepung simar ini kul ternyata. Sing ngelah gaé. Riwa sangarang sukunang raja busana. Inggih durus. Iya, ada polah ikang wang yaya begilawan sira rakrian pati. Inggih, wang apa iki? Sapa sira niki malih titiang luwanan? Rakrian madri. Inggih, durus, durus, durus. Ya ngawak-ngawak ini kane Gusti Patih. Tapi nawa apa sifat? Sing pesu. Hah? Sing pesu. Nyén? Tapi. Iya, iya. Ada Pak Dé kan? Dé, Pak Dé. Pak Dé nih. Hah? Tapi kabar sandé? Wah. Sehat? Hah? Iya. Rakrian madri. Iya. Bupati Pura Kanggo di PJ Haji, di Kediri Raja. PJ Haji. Di Kediri Raja. Awak kecil. Dija ada bupati ngundang pecalang. Woi, anggon openg penasaran nih masih. Anggon dadi patih nih masih. Wis sing ngelah udeng lén, dia jadi patih apa ya? Ah! Wah! Yo, cai nember-nember, bro bawon. Gelahé dini dadi patih di jagat Kadiri Raja. Wih. Lawan apa tuh, Bang? Nggih. Aduh. Bos kelas ci matur. Bos kikis. Oh, ci patih? Ayu nemeraken sira pangadeg kriana patih Kodel Sengap iki ring jagat. Sing ada patih Kodel Sengap. Do milu bangkes-bangkes kaki. Ajung pamedalan lainnya. Kadi semangan kadi mangkin. Ring dija rerah dija. Semangan nih. Setengah semangan. Apa kadang gedé ngono iki? Loh, ben kedebo Patih Madri cara pecalang. Udah, iya. Kupel. Apa? Kupel. Kupel. Ya, gauk dia, Bu. Nyén kéngkén menang gerak, menang mat, anu, terus. Apa ya ora nih? Dobel gitu, kupel. Wah, rarung gitu. Iya, iya. Wéh. Awak rarung. Tuh biang. Tuh biang sembrong. Cedar mulut. Wani apa sira nalan katin kanang kadiri? Wos ngarang sukuna. Ring di jerang di tiang mungguh kawawan Palungguh Gusti Patih kadi bang. Iwan mari waktene wana calek kadi apa sira? Iwan ring tengahing alas. Iya. Iwan ring wana cala pangadeg Ida Hyang Mahapatih. Iwan ring tengahing alas. Iya. Iwan ring wana cala tan bina kadi di tengah alase satua. Iwan ring wana cala kadi di tengah alase. Ya, kalau mah kéto, kan? Yén di alase kadi apa? Kadi pangadeg Sang Merga Raja Déwaning Alas. Baik. Isi baik. Ayo, amuji-muji, jejengingan nika. Sayuwakti dia. Gitu, kulit bel. Apa, eh? Eh! Jaluk cai ngedeng-ngedengan contoh sing luwung dini di. Dija, dija, dija. Dija, Aji. Di. Ya, gua dari patih mana? Tadi cek bedé kemana larung jadi bedé nih kengkeng kedé nih. Gara-gara cai sing awak setan tangkil di karang kepatihan. Ais. Biasane patih mantri itu kan mantri manis. Hah? Ini mantri hewan, Ci. Sing masae, Ci, ajak anu, sing nyak adung dari para lén nyaman, Ci. Ih, sokir. Kir. Tapi dong. Iwan maruan tening jadi kaya apa sira tuan. Ya. Iwan maruan tening jadi. Dicelagi ya, dicelagi ya. Apa dicelagi? Lagi. Apa? Di pasih. Oh, jadi. Oh, bukan. Iya, iya. Iya, nulen pasih. Ring pasih dija niki? Sanur. Sanur. Di tengah tapi di sisi. Iwan maruan tening di dalam, eh, di tengah. Di tengah, sané kambang apa nyilem? Iya, ada kambang. Nyilem setengah tapi seperempat. Cek lonyang jelema stres-stres ya, cek. Cuman patihnya patih stres. Hei! Kéngkén buat bena né medal dadi sesana rakyat patih. Lekan gumi di nini. Bayung cerik dia apa? Bayung. Bayung cerik. Bet, Bayung Haji, bayung cerik. Ajak macuang satu nasi kotak dodol. Dingang di paling orta. Oh, si dawa yang udah serut nasi mara ya. Hah? Oh, Haji Angel apa deh? Hah? Sesana dadi para kenangké nawang tata susila. Benawang tata susila, patih nawang gumi, bin di Pejeng Haji, bin di Bayung Cerik. Ada kena ngigel apa sih, mudah apa kesayan mo? Wah, bos keras diajak bener. Bener bajak mati kén sugih kén sing tahu nawang bener. Jadi mampu. Wih, di zaman bungkung sudah dagang beringkit kok. Né onyang bija yén sing cager do dadi patih. Ngoyong malu. Ceria. Ngoyong malu kacip no. Yén ning amah batis patih tetanus. Wah, medemah men adi kacip. Apa medemah adi kacip, mulu kacip bener. Bel, Gil, ngap. Ya. Iwan iwan sama kado lumiring ketua tepe prai lumaksat. Oyong. Lumampah nanti. Sing dadi lima kéné jani bahaya. Wah. Nah, kemarin kecil. Kéngkén obat patih. Cara putung. Nggak mau kamu? Ais, Mas. Bonbon yang bepiing. Titiang sapunapi? Oh, tangian, oh, tangian, oh, tangian. Titiang bangun. Iya, iya. Tadi lunga hijau. Jalan, apa? Jalan, jalan. Oh, ya, kalau orang. Jalan, jalan. Ada. Oh, lu. Oh, tangian bipraya sida parek lawan sira kayana patih mati. Bipraya lampah nuwun kanang jagat Kadiri Raja ngaran. Itu begitu. Oh, iya, kita begitu. Oh, lu mampu apa, lu maksanya? Maksanya. Ibu sare. Iya, iya. Iya. Manggil. Punika durus. Oh, dosa mantu mantu kacangisi ya. Inggil. Inggil. Inggil, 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 inggil. Iya, iya, sebenarnya. Isi, isi, isi kéné. Terus ini nawang néné dia asam urat lagi. Ibi, nak di Busan, demikian mai itu di daerah Gua Gajah tuh ada pat-pat nemu ada setruk. Tadi bisa gitu? Nyawa belanja di Indomaret, tunggu setruknya nggih, jak papat nggih, ya, jak wajib. Setruk noda, Yan. Bunyi ini pesu akhirnya. Noda, trep. Ya, Saya nari dah kamu. Terus, terus. Upacara. Sawan mati. Wah. Ini baru gagah peti. Ya. Oh, padang, tangkis, tangkap. Ya. Hah? Ini. Sagrep, batis, batis, ya. Nggih. Sagrep. Ulang. Sangkep saman teman. Yo. Adéng-adéng. Oh, nyagrep. Ada nyagrep adéng-adéng gini. Adéng-adéng. Oh. Sing ngerti, Cang. Hei, hei. Oyong. Eh, di sini. Oh, tadi dinding gitu kan? Misalnya aja sing motor. Iya, baik, baik, jalan tadi. Biasa. Jadi, ini ngomong misalnya nih. Aja. Eh, serak. Dia mundur tadi. Adi mundur. Eh, iya. Cek anggo cik ae cang di meja ngaji. Eh, meja ngaji. Meja kawan. Di payung, di payung. Meja, nah, ibu kan. Di payung cerik, di payung cerik. Kada ciano dari pati. Tumben ini. Tumben. Tuh. Hidup. Sing hidup. Hidup dong. Nih, sing hidup. Apa, eh? Kunci kontak. Eh, bedil, bedil. Aduh, aduh. Sangkep saman teman. Aduh, dia sudah buku kating. Oh, apa malah? Ya. Mas. Udah milu. Wah, gini. Nyongko. Oh, gitu. Iya, iya. Nah, udah. Nyongko, nyongko, nyongko. Nyongko, nyongko. Isi batis lain. Oh, iya, isi. Aduh. Kan dia nyongko, dia sini. Ci, sing. Mana Cina di dalam? Pade, dulu contoh yang ini. Ih. Contoh, contoh. Lemah lengah sih, cuy. Ini yang pakai isi baik malam. Tadi. Ini mau pakai gitu. Oh, sudah menghormati, stop. Wah, serem, Bang. Ini tadi ada bekal, ya. Lunas, bubutan. Wah. Gak, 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 gak. Pang agak waras. Sawang mojar kang sinajaran. Wah! Wali serakan ku sayang. Titiang parekan Palungguh Gusti Patih sareng tiga nunas pangampura. Titiang mabebenjolan kadi wau. Boya ja pacang nemberang kawéntenan Palungguh Ratu pinaka pangabih linggih puri ring Kati Raja. Kéwanten sangkaning rasa bakti selemah dalu titiang iring pamargin Palungguh Gusti. Wantah Gusti ring titiang magenduwi rasa. Inggih. Mangkin wénten minakadi medal Palungguh Gusti Patih. Runtuhang pawecana ring sikian titiang parekan makatiga mangda pacang uning kawéntenan niki jagat ring Kediri Raja. Jeraganku sayang, tanana putri kang kadi nurpida. Nggih. Apan cang danu sira, rakyana patih madri kaya mangkin. Wénten raris wicara kadi mangkin. Dinutur ida kapila ngalih sining Kadiri. Kautus ring Ida Sang. Yamakaning sida sumujuk marwanda ing Dirah Diraja. Kumandine sida nuut pamargi menika ka jagat Dirah, indik daging pamargine sampun api. Oh, tamania nata nuwun sira. Ah, sira angaturaken kanang rerepi marwanda sira Sri Walunating Dirah. Sing adonan. Oh, Sang Prabu, dane Gusti Patih kenikayang ngatur anak madan suara. Suara patra, surat. Sesuratane pamekas. Papan tugas bener dadi patih-patih saja. Sida nglakoni kanang sudarma raja. Sang Prabu Patih patuh sakinut ring titah Ida Sang Prabu. Terus. Pun sunamayan ulun prayu lumaksana marikana jagat. Ya, boleh. Inggih. Tiang sampun kene lurus marga titiang iring wonten Palungguh Gusti Patih. Ayo iring. Iring. Lurus, lurus. Ya, ganjangan pejalan. Natana suwe sampun bayancak-ancak. Boleh neketnya. Pemarung jalan. Enggak sih. Aduh, astagfirullah, pengarang yang. Nang iwasen si bedau. Tapi juga. Serasa-rasa ada nak lu berjalan aja. Ya, sareng kalih tu. Hidayat nampak. Nampak. Aduh, loh, loh. Ya, jak aku ni beralih ni. Ayo, Pak. Ayo, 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 ayo. Oh, pegawai di Villa Ubud yang ngajak pembantu ni tu. Awak, Ci. Den malu. Ini anaknya orang yang megawe di Villa Ubud, di Villa Adil. Ternyata nih dagang kelontong nih, kan. Tapi kita dagang kelontong, masa lain nak tuh belum maju. Kalau Mas Ayu ben, aduh, aduh, urus penting. Asal. Sini, nak misi segitu-gitu, yo. Sing, Bang, Bang, mencelep surat, tak sampai dah, Bang, Bang. Hah? Di kantor pos. Sing. Lagi do apa pikun bangkau. Sing apa surat? Mbok Tu. Wah, biar mau balik ke Kediri, no. Awak. Mbok Tu. Metu orang calo. Biasa kok memunyi dia. Coba biasa. Megelat tu songkit kan. Jegég ini sebenarnya, tapi yang memunyi coba biasa. Jegég jero. Jegég jero, jegég jero. Iya, kayak aja. Mungkin dia sebut ini mana? Jero. Jero, jero, dia mau munyi, Siapa gede sih? Si lemes. Ajan dong. Ini ada nih ya? Ada nih yang kli. Ya, biasa ngomong, biasa. Sing kayak ini kalau jak ngigel, kan biasa ngomong. Ada perginya udah. Coba biasa nih. Duh, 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 aja kata di belakang, duh, duh, aja. Ini dagang kelontong. Ada kita tahu. Ini di sini mana yang Jani nak lain, seorang masa lain saya ada kelontong. Fotonya cara jeding, Bu. Kuda ukuran celananya. Di zaman aqua galon gini. Biar aqua galon, biar gede orang kia. Apa? Luang nak gede. Apa? Palem botol. Ini caranya, Pak. Tawang ukur celananya, ukur jamnya. Hah? Pak, tawang ukur celananya, ukur jamnya. Aduh, sing yang bani ya. Orang buka, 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 ya sebenarnya. Metut, metut. Kan dia metut. Metut, ya, gitu. Aduh, ya. Bidang meme mai. Sing nang lasem pamak kekini, ya. Kéné wodé, kéné wodé. Wodé. Monto jegég nak gek, gitu. Wéh, ada bébék, ada. Yo, yo, tengil lah, tengil lah. Jangan lah urusnya. Surat lagi ingat dah. Gua mau jalan ke dini, mara ingat ke surat. Dia mulai dari Gojek. Wih, sana ini kan selalu. Ya, salah. Mula, mula baik. Kan aku yang larang. Aku tak tahu. Waduh. Oh, iya. Ya, ya, ya. Iya, iya. Ji, Ji. Gang ibu lu, Ji. Ji. Gang ibu, Ji. Eh, Aji kuda, Aji kuda. Sesek kan nonton. Oh, sudah mau. Aji nggak boleh gitu, Ji. Kepengen oyong ya, oyong. Aman, aman. Yén to kanti sesep, 2 jam nyesep nak lama. Ci, ben, ben, lanjut, Ci. Wih, bangsa modal. Yén né sesep nak lambih to, boleh mulut. Alih mulut. Tuh makan, wah. Ah, ben, ben. Buat. Tuh, bang. Ini ada nyonyo sosial. Ini lanjut tuh masih. Ini dia tertarik janun ni. Ini orang Eh, jangan bangi orang kita kasih nyau. Ini main. Dipakai lepek di alun-alun. Apa? Nyonyo lepek ayun-ayun. Boleh siap, siap. Mai cang nak inget orang ibu ni mai nak enggal-enggal ngabu Yamaha sap nyamai. Iya, iya. Cang, Oh. Nah, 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 nah. Cang kini saya enggal-enggal di jalannya ngebut dan ketemu akhirnya ngajak. Uli ija kayak. Eling jumah, Bli. Aduh, sing dadi biasa munyi nyi. Coba biasa ngeri seken nih, cang, cang uli dulu nepuk muan gingsul di kisidangnya. Maya, Bu. Iki carane. Barang, barang. Coba, Ci. Takut, Rai. Yang iyo gingsul, cocoknya aja nih gingsul. Jen gingsul. Saya gingsul ada anak tuh. Wah. Ngap. Gusti Patih. Ternyata seken gitu. Engken. Udah sadar. Apa nih? Habisin orang dia. Apa nih? Apa yang gede? Bisa aja. Wayah ci bibih dadong itu. Tapi kita pulau wayah. Pasti uli Bugis. Bukan seken. Ujung gigis. Nih, itu beluang wayah. Ada aja siap sakit nacan. Teman-teman memuji. Aku udah dipateh apa nih? Ah, jadi awak mulai becek ngaji tuh. Becek ngaji. Oh, kita semua Eh, eh, Pak Haji, Pak Haji. Pak Haji. Ada di Ustaz Sonet kan? Bukan ini yang orang-orang Haji, Haji gitu ya. Johang deh, mega pak-pak nyimek ya. Awas lah, kunang, kena kamu nih pengeliling. Aduh. Ada, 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 ada. Ternyata jenik bunyi tuh. Kamu diam saja, biarkan dia. Nanti kalau sudah kamu baru. Nanti saya kasih kode. Begitu saya mau begini, bangun. Aduh, tuh. Kejengkot sekali di rumah. Wong sudah mau mati, sudah. Ini ada sing aku sopan terus. Di dia dekat gitu. Eh, cara hukum suang bedik, liu. Mari, sejani. Bas jual, bas bongak. Daripada cang gelem, tuh. Bas bongak. Kita udah ketungan, tuh, nah. Eh, bungunnya kan duit, cang. Aduh, jadi sing lakon ya. Eh, rayu, rayu, ger, rayu, ger. Halo, aku ingin merayu kamu. Aku apa dia, Bli? Aku mau tanya sama kamu. Siap, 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 siap. Kéngkén caran ci nyak mamunyi, ci bungut cupit, ya bungutné luwung. Alusang dék munyin ciné, pang nyak yo halus munyin. Halus, halus, samitoné nyodan ati. Ini cupit dong, kicau. Orang mundur kan bang laku, Ci. Ah, jangan kok kene-kene gitu, Cang. Ingin. Ah, nah, mundur ya, kawan. Mundur, deh. Ini ratu. Cang yén né ajak peteng né. Iya. Nek di kasur ya. Jangan keras-keras. Pisaga telah teluh umah ninggal. Ya kemudian ya setengah. Ya mana ci tiba ngentut ci. Pret. Tahu kan? Aduh, Aji. Oh iya malu. Ada pulas-pulas, Mak. Oh. Coba cang ngoyong dini nanya alihnya. Coba cang. Ayo sini, sini, dapin. Aku sudah siap dengan jongkrak. Ya nyido. Nyiba aja kekorot bungut deh. Ente patuh ketuwuk. Weh, menyadari diri, patuh ketuwuk. Wuksik, wuksik, wuksik. Wong nyaman di gas wongnya benyah. Ah, kenapa, kenapa? Beh, benyah ini mang ike jitnya benyah jitnya. Ayo, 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 ayo. Inggih. Ayo, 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 Inggih. Aduh, biasa, eh. Sing, anu, Bang, nggih. Nih, Ratu, kan. Nih, Ratu. Kita assalamualaikum, lantas. Iluh, Iluh Sumaryani. Nah. Pada rahasia. Nih, gue kamu ini bukan gitu. Kamu baru, wong sudah mau mati. Sebenarnya tahu, kan? Eh, gending, gending aja. Gending, gending, gending. Gending, gending apa? Gending apa bisa? Ah. Eh, mau gending yuk. Magending ya, Bli. Gending apa nyi bisa? Magending. Gending, Bli, bisa. Bisa. Ini cen, ini cen. Ini, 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 ini. Ini gini. Akhirnya, 3 bulan sekarang, wibi, aja kalau aja jadi. Mesugi malu mesugi. Agak kepupungan sih mana. Aneh nih. Iya, gini dia uli gitu. Benar, kena ada. Lucu ya sebenarnya. Layang-layang, buka-buka. Nek uli, main layangan, misi buka. Eh, gini, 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 ngetrend, jadi dia DJ, DJ Maisara. Ah, gini. Iya. Kadang-kadang, ayo mau mulai, kurang ada cuma. Kurang ada sama kunci. Ke kamar mandi, juga juga kita tak wani. Ini lagi itu. DJ Maisara. Begitu ngematiang ci hidup-hidup, cang. Eh, cek lagu kaput, lagu Dek Ulik, pang Dek Ulik, pang Dek. Eh, gini apa bisa? Ini apa bisa? Gini Dek Ulik, aja. Dicek canggih, mau jadi ngomong ini. Beli, beli sengap, saja beli jani single. Saja beli. Ah. Oh. Cicing, cicing nafsu dia jawab gini. Jangan saya ingat-ingat ini bobo mau winten. Aduh, buat memeton mau kepluk. Aduh, aduh, aduh. Mikir. Sing, kamu close saja. Dia tidak betul, tidak. Eh, buat lanjut, lanjut. Lu sisanya beda aja dulu. Metode, metode. Apa, apa? Dangdut, dangdut, kalau kau kawin dangdut. Mati, mati, metode. Hidup mana? Dan, sing, sing. Cek, cek, bungut metode. Apa sih bungut? Ora, becik kedua, nih, bukan di sini. Ah. Berdiri becik, kan? Asal takon carane ngisi, sing bisa ngono. Iya, Dik. Dong, dong marahnya ngisi. Engken, Bli. Nah, coba ngisi. Cang jeneng nih cekek munyi nih cang ketek. Sing mani, gampang, gampang carane mani yen nyuang nih mungkin gawe plester bungutnya. Weh, jane bakal malah kudu bikin punya rame. Oh, nawang titiang ring ida dane semeton titiang sareng sami, titiang matur pakeling ajebos. Sapasira sane menemukan cedok ring kamar mandi. Ada cilacur tu minta taruh ni, oh. Taruh. Taruh kan. Taruh kan. Wih, liu ngalami jani. Oh. Liu. Ore liu ngalami. Sangkaning ngoyong malu beli. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Kilat kapining beli. Nyerot talin telanan beline. Nyerot sekali. Ayo, ayo, ayo. Pada dikak sing bani. Ini coba nih gitu. Ada. Sama né parah. Sengak, sengak, sengak. Ilang cedok, Ci. Ilang cedok jadi. Eh, dah luung, luung, ini, ini, coba lanjut, nah. Ya, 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 sengak. Nah? Ya, kan, nih? Bos selalu ada, ada. Sengak. Udah medot, udah medot. Baru bayang Durma Ngalo. Apa Durma Ngalo? Pukul. Rana istri sira jeroné. Emosi. Jero, jeroné istri sira jeroné niki. Apa sujatiné? Orang lain dia tahu sebenarnya. Wah. Lo tak kuat nunggu boleh kita bicara. Lo tak gaya itu. Cara cucu jak dadong né moto. Iya, mémé. Aja. Mang, beli ajak papa nih, nyén nih sebenarnya di Jangan dijual bunyi kita. Jangan kena. Oh, nah, gini, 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 gini. Kéné, Oret, nah. Eh, macik, macik. Eh, cik. Loh. Pinjam, pinjam, mau. Eh, pinjam apa laundry, mah, mau. Mana, boleh, boleh, mah. Ini. Apa laundry? Nih. Wah, ini saya tahu, ini pasti calon legislatif ke bawah si Pandu banyak sekali. Bapak nomor urut berapa? Dari dapil mana? Pasti dapil dalam serongga. Bas manis. Oh, ke sini awal si Pandu. Eh, nenek-nenek jam segini keluar. Kenapa ini dak senam poco-poco? Ini gelé. Ini sebenarnya. Sing nawang, sing aja nenek. Sampunang ngarang-ngarangan, mriki kantun wénten konser. Mudah-mudahan sirap, sirap, Pak. Mudah-mudahan sirap. Lah, bengkong. Boleh. Caci orto tuh. Boleh makan dia, eh. Wéh, nyén ajak mamunyi, nyén ajak ngorta. Nyén, Medut, nyén. Aduh. Oh, Muara tuh. Sing, sing. Boleh mah dong, sing jadi hati nasi. Ode, tante. Eh, kakak, siapa kau nama, kak? Ini cara ngomong aja togok, cing, ah. Ya, kau tanya-tanya, kau diam saja. Matanya seledet, seledet, seledet. Ih. Yang ini asal ini anak. Nyai jak geradang, geruduk, kerakat, krekek, ini di jaban puri ini. Oh, ini saudagar geruduk. Aja. Saudagar geruduk. Durung tiang boleh matakon. Ampun, angan penunggu cokor oh. Gelis medal. Oh, mangkin berarti bengi dah kau jadi siap gitu. Wih, joh, joh. Eh. Orang nyén mémé. Nyén mémé. Mémé siapa? Mémé siapa? Eh, cai jak, eh, cai malam. Eh, ajak. Né mirip mémé ciri jual 4 juta. Aku sudah ambil pis mémé bagian tiga, 4 juta. Dan céna yang memuni, Ratu yang Betari, ya nak sapuniki, pelungguh cokor déwa matur teng puniki. Sira nggih. Belum nawang. Kok tumben wae kok. Adi, aku kok peja ngaji gini. Kok kira peja ngaji? Oh, benar ya. Awak dirah. Ya, biasa gitu. Oh, itu misi, oh, misi gitu biasa. Yang dengan. Oh, benar. Ya, pencet. Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidewaya. Tapi buaya. Oh, budaya. Buaya. Wes, siap. Konslet itu. Sekarang mencret nang mulai mau pahit jadi ada warasan. Tadi bisa kedek itu sih ya. Siap. Cai siap. Gumi tengah nih. Itu yang benar ya, sapuniki, iki perindik niki. Aja pepacokan kita. Kalau mau pukul golep di sini bolanya. Pukul saja. Sesuwun, Ram. Oh. Sesuwun. Eh, mendingin, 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 mendingin. Lama kana kita kamuruk. Setara, rauh. Sulut. Padang-padang omahé sepi. Sing sajan kok ngerti. Apa judul calonarang nih? Yén nika uyut ring tuni. Prahara Prabu Hayam Wuruk. Wénten cernak lengah, wénten cernak muda, wénten cernak sindang-sindang cara dia. Singgih Ratu Sang. rumah. Iya, mari dua. Wong, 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 wong. Matur, Gusti Patih. Sugra titiang Ratu Sang Maraga Lingsir. Aduh. Oh, naminan sakacucu misi kedék. Pang ten pedas tan tumon, titiang nyinahang riin. Titiang nénten ja nénten tiang. Rakriana madri, tabing wijang jagat. Pejanji. Kediri Raja. Rakriana madri. Titiang prakangge kautus mriki mangda sedek ring anaké lingsir sané mapesengan Sugra Pakulun. Sira nateng dirah. Oyong ibaca. Arep pipraya tangkil lawan sira Walunata mangkana. Nggih, tiang tangkil ngidih tiang Ratu Nateng Dirah. Lampun kamura kita lawan Walunata. Eh? Ten ngerti titiang basa Kawi, Ratu. Aduh. Ampun uning né cén Walu Nateng Dirah. Wénten ring pamflet-pamflet puriyadi titiang. Aduh, pamflet kan itu. Matah gedé Mangku Seronggo Patih Seteres lo kontong. Oh, syukur. Sampun tongsok titiang menjitungkannya. Sing kain emosi. Inan lihat Seronggo. Nyén. Lamakana kita kamura, yayateki Walunata ing dirah ana ring ajeng. Pasang tabé, sira lakrian mati pasang tabé. Ayu Brahmantia jenengan iku. Ampura, ampura titiang. Sampun nyén ngabi duka, wau titiang mabenjolan nika asam. Kadén tiang sira, ampura. Ya. Yayateki Madri. Inggih. Saking jagat Kediri. Inggih, sayuwakti. Kanti payu. Udah kita kayun sakadi mangkin kénten. Dados ledang kenyem-kenyem sapunika. Payu minakadi pangambil lengokan méméné pastika. Wiakti titiang salah temen madan titiang sapunika. Titiang pinaka duta. Gumanti rahat pisan daging atur paungu ring linggih Paramahansa. Ngatur ring daging ing rerepi. Segera. Segera, segera ledangan-ledangan. Arep pipraya maweh ikanang swala patra. Nggih, nika sampun wénten swala patra. Abang? Ya. Jeraku. Inggih. Ayang pengambil panak mémé cing tadi. Inggih, tiang inggih. Tiang dados pedél ngabih diajeng bénjang. Ingetang joli masih. Minakadi wikarya pengambil né mainnya. Pegayun sami, tiang kan. Kita ulang. Kita apa? Saja. Di muka barisan motor Yamaha 12 set. Set. Nggih. Pancen kakena. Terus pancen pun. Sedagen swala patra. Nggih. Rika sira Walunata Wibaraya Yaca anureksa daging ikanang swala patra. Oh, oh. Inggih, inggih, durus. Uri sampun yan wus. Pamuruh rikang daging swala patra. Jang bayu ninding gayon. Gayon mas tiang ninding tuh. Di muka sepeda motor, pitu ada. Pitu. Yamaha NMAX, Vario, Filano, lengkap di mukanya dia. Sedang, Bang. Inggih. Sedang, Bang. Pokoknya kuda ada semeton di dirahnya sami. Sami, sami. Mas kawin dong, mas kawin. Mas kawin. Kawin. Yang bersiap satu dealer. Kuncian luir gedé, keberangan. Ya, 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 ya. Iya. Ya. Ada, ada, ada. Ya, ada. Sepeda motor ini dia kal parkir tiang pang bener, Bang. Dados, kéngkén, Nen. Kéngkén tadi betul. Ora kaliana Madri. Patih nista dama bikin gitu. yang sebenarnya. Wah, kumu-kumu kita tan kaweruh rikang daging swala patra. Kewala. Yaca wani pramada kita lawan sira wani. Wangsul lakar ampun lawan. Pura-pura ci sing nawang isin surat, eh. Ayo, sing sampun apa? Sing ngerti, pakai sing ngerti. Ini baru sing ngerti. Surat apa maca sing bisa? Né, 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 baca surat. Om Swastiastu. Santi, santi. Apa santi, santi? Déwa, Déwa, Prabu Jagat Dirah. Okan i déwané buung kajuang tiang. Silakan sengap ajak tompel nyuang. Adik mai. Bisa surat mulian gitu. Maka waduan sira, Prabu Erangya. Inggih. Eh, main mati nggak? Mati, bodoh dah. Awang kan, nah. Eh, lagu utusan tuh, nah. Oh, sinengah dia tuh. Ratu, mari sekarang kira-kira aja. Niat kadi encen aja kena menang dira. Wani kita wangsul lakar ikan ampun lambat. Menawa kasengah dia, Ratu Pangéda, Ratu Tan Panji. Mana ni wangsul anu pada ampun lambat, kadang raja semaji ni, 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 ni. Waduh, ampura, ampura. Yukti, yukti, tama, oh, sira Ratu Abadi. Titiang ten uning daging swala patra, titiang nak utusan puniki Ratu Duta. Yes, nih. Nih, nih. Hei. Maka tutan sira Prabu Erlangga maka catur kita. Mawadah maka kita lah. Yan tan umenget sira walu nada kita pinaka duta. Selamat alih, selamat alih. Weh, selamat alih. Pas mibukta kita iki deh. Yan, yan. Dari situ, dari situ. Aduh. Lain, lain, lain. Matilah. Aduh.